Sanau garssa xuura gakka demmiyay Xoossoo nena. Aawu huuphiyappe bolla tabawu gidiya zaaroy de'iyoy ne mataana. Ne sunttay ammaniyagawu awudenne za'enna zaalla birata toora. Ta oyshawukka zaaroy yaana, ne son de'ashshana danddayan yaagada hidootan nena naagada xayabeykke. Taakko gakkadasa, ne tohuwaa matappe goggiya pulttuwan ta gomppaa saamuwaa aladasa yaagada hidootan ta nena naagi xayabaakka taakko gakkadasa, ne tohuwaa matappe goggiya pulttuwan ta gomppaa saamuwaa aladasa. Nena injetiya aaway tawu nena. Nena, nena, nena ulottiya dabboy tawu nena. Asanaa kunddetta koyennaagaa demmaas nena istta. Aawi baynna nadan noge gaxan uttada yeekkabeeykke anjjetta. Aggikke galataa ayssi gaygiyay diikko metuwan cuulettada ganxxarishin yaada quccada asaa taafuta. Caddiya morkkiya kaciya tolkkuwota menttada yedissaasa tana galataa mazamuriya. Asanaa kunddetta koyennaagaa demmoos nena istta. Aawi baynna nadan noge gaxan uttada yeekkabeeykke anjjetta. Aggikke galataa ayssi gaygiyay diikko metuwan cuulettada ganxxarishin yaada quccada asaa taafuta. Caddiya morkkiya kaciya tolkkuwota menttada yedissaasa tana galataa mazamuriya. Aawoo xayikkonne ta nena xayabeykke. Aayyiyo xayikkonne ta nena xayabeykke. Laggiya xayikkonne ta nena xayabeykke. Siiquwa xayikkonne ta nena xayabeykke. Dayzziyabaa xayikkonne ta nena xayabeykke. Miyyetiyabaa xayikkonne ta nena xayabeykke. Iita gallassan injjetenna layttan gakkadasa. Saynnon saaminttan siyettiya iita carkkuwa gooddadasa. Gooba goy wuriyode alaafiyo qatana goobettadasa. De'a de'a geenna biittan dada giya duussaa wottadasa. Namisettennaadan uluwa oyqqa xeellaa mizadasa. Kallottida shayaanne alleequwa mayzza puulayadasa. Waana kanttoo giishin yashshiya bazzuwa tanaara yaadasa. Ta kanttaychin kaalliya kawushshay demmennaadan genttadasa. Namisettennaadan uluwa oyqqa xeellaa mizadasa. Kallottida shayaanne alleequwa mayzza puulayadasa. Waana kanttoo giishin yashshiya bazzuwa tanaara yaadasa. Ta kanttaychin kaalliya kawushshay demmennaadan genttadasa. Asanaa kunddetta koyennaagaa demmaas nena istta. Aawi baynna nadan noge gaxan uttada yeekkabeeykke anjjetta. Aggikke galataa ayssi gaygiyay diikko metuwan cuulettada ganxxarishin yaada quccada asaa taafuta. Caddiya morkkiya kaciya Ta tolkkuwa menttada yedissaasa tana galataa mazmuriya. Asanaa kundettaa koyennaagaa demmoos Bena star. Aawi baynnanaadan nogagadan uttada yeekkabeykke anjjetta. Aggikke galataa ayssi gaygiyay diikko metuwan cuulettada ganxarishin yaada quccada saataa puttaa. Caddiya morkkiya kaciya tolkkuwota menttada yedissaasa tana galataa mazmuriya. Aawoo xayikkonne ta nena xayabeykke. Aayyiyo xayikkonne Ta nena xayabeykke. Laggiya xayikkonne ta nena Xayabeykke. Siiquwa xayikkonne ta nena Xayabeykke. Dayskiyabaa xayikkonne Ta nena xayabeykke. Miyyetiyabaa xayikkonne Ta nena xayabeykke. Ta be'in be'ennan xonggettiya tooraappe halissada gallassa gaaleeniyappe qamma cabbuwaappe ashshadasa. Hanggidi mittanawu naagiya do'aa doonaa gorddadasa. Nenan ammanettin ta shemppiyo saluwa anjjuwan hashshu oottadasa. Qottobi minjjobi baynnasaani iita layttaa injjiyan shaachchadasa. Qoora pala giissiya iita metuwa ta baasuwappe neeni gooddadasa. Meeshuwa menttidi goggiya metuwa di'uwa bochchakka yaagada zeeradasa. Baassan eqqidi baakka gabaa ne doonaa qaalan ooggadasa. Qottobi minjjobi baynnasan iita layttaa injjiyan shaachchadasa. Qoora pala giissiya iita metuwa ta baasuwappe neeni gooddadasa. Meeshuwa menttidi goggiya metuwa di'uwa bochchakka yaagada zeeradasa. Baassan eqqidi baakka gabaa ne doonaa qaalan ooggadasa. Asanaa kundettaa koyennaagaa demmaas Bena star. Aawi baynnanadan nogagadan uttada yeekkabeykke anjjetta. Aggikke galataa ayssi gaygiyay diikko metuwan cuulettada ganxarishin yaada quccada saataa puttaa. Caddiya morkkiya kaciya tolkkuwota menttada yedissaasa tana galataa mazmuriya. Asanaa kundettaa koyennaagaa demmoos Bena star. Aawi baynnanaadan nogagadan uttada yeekkabeykke anjjetta. Aggikke galataa ayssi gaygiyay diikko metuwan cuulettada ganxarishin yaada quccada saataa puttaa. Caddiya morkkiya kaciya tolkkuwota menttada yedissaasa tana galataa mazmuriya. Aawoo xayikkonne ta nena Xayabeykke. Aayyiyo xayikkonne Ta nena xayabeykke. Laggiya xayikkonne ta nena Xayabeykke. Siiquwa xayikkonne ta nena Xayabeykke. Dayskiyabaa xayikkonne Ta nena xayabeykke. Miyyetiyabaa xayikkonne Ta nena xayabeykke. Ta sinttan diretta diisaa ne qaalaan shoddadasa. Ooso xayidi mootiya ta morkkiyassi hayquwa woytadasa. Kunddida ta tuussaa naa"anttuwa bookka toladasa. Oonne shoddennaadan ta xaphuwa ne qaalaan mintta tokkadasa. Qaatti qaatti xeelliya carkkoy beetay bochchennaadan naagadasa. Biitana kanttin nena bochchiya minoy oonne baa yaaga minttettaasa. Qamminne gallassi salettennan naagiya kiitanchchaa tawu kiittadasa. Awudenne taappe shahettabakka pudettan dugettan kaalettadasa. Qaatti qaatti xeelliya carkkoy beetay bochchennaadan naagadasa. I tana kantti nena bochchiya minoy oonne baa yaaga minttettaasa. Qamminne gallassi salettennan naagiya kiitanchchaa tawu kiittadasa. Awudenne taappe shaahettabakka, pudettan dugettan kaalettadasa. Nena, nena, nena injjetiya aaway tawu nena. Nena, nena, nena ulottiya dabboy tawu nena. Asa na'aa kunddettaa koyennaagaa demmaas nena histta. Aawi baynna nadan noge gaxan uttada yeekkabeykke, anjjetta. Aggikke galataa, ayssi gaygiyay diikko metuwan cuulettada qanxxarishin yaada quccada asaa butta. Caddiya morkkiya kaciya turkku ootta menttada yedissaasa tana galataa mazamuriya. Asa na'aa kunddettaa koyennaagaa demmaas nena histta. Aawi baynna nadan noge gaxan uttada yeekkabeykke, anjjetta. Aggikke galataa, ayssi gaygiyay diikko metuwan cuulettada qanxxarishin yaada quccada saataa butta. Caddiya morkkiya kaciya tolkku ootta menttada yedissaasa tana galataa mazamuriya. Aawo xayikkonne ta nena xayabeykke. Aayyiyo xayikkonne ta nena xayabeykke. Laggiya xayikkonne ta nena xayabeykke. Siiquwa xayikkonne ta nena xayabeykke.